Yiminyaka engamashumi amathathu uZodwa blanket waseMdantsane eMonti eMpuma Koloni wathi wabhalisela indlu ye-RDP Ufumene uxinzelelo nangakumbi emva kokusikelelwa ngomntwana oye wabanokukhubazeka bumini. Lomama wabantwana abathathu waamfumana uSimohlule Engenasiphako kodwa waqala ukubaneempawu zokukhubazeka xa eneminyaka emihlanu ezelwe. Sikinoyiya usiqolunqalele engxelo. uZodwa blanket uqaphele ukuba kukho into engahambi kakuhle ngomntwana wakhe xa le ntwazana ineminyaka emihlanu izelwe. Ndazonothisa phaa kulaa minyaka emihlanu ukuthi unezigweqe, ndathatha uba zizigweqe azi-inherithe kumamam nakumakhulu wam. But ndazofumanisa uba ke ngoku ethubeni no, ezi zigweqe ayizozigweqe ezizinormal. Ithambo xa lifika apha ezantsi kwedolo lifika liphume ecaleni. Ndafumanisa uba apoyintile ke ngoku apha edolweni ngaphandle apha emacaleni and then ayamhlaba. Kulapho ke ndamthatha khona ndamsa e-free. I-free ke ngoku ugqirha wakhona e-free watsho ukuthi ikhona ingxaki ekhona. Funeka enziwe i-operation. Unesifo ekuthiwa yi-Blount's disease xa beyibiza ngokwa orthopedic. Eneneni ke phaa ngo-2015 wayenziwa i-first operation. Le ntwazana ineshumi elesihlanu iminyaka ngoku ithi ibiyintlekisa kwabanye abantwana kodwa njengokuba ekwisikolo samabanga aphakamileyo izinto azisafani nakuqala. Ngoku bendiseseprimary bebendigezela abantwana kubuhlungu kakhulu because nam ndandingathandi because nam andizenzanga. Then ngoku as more ndikhula ke ngoku ndilapha elindle high school abantwana bebengandigezeli phaya. Nangona isibhedlele iFresh lwenzile utyando amatyeli ngamatyeli ukwenza ngcono imeko yokukhubazeka kwakhe kodwa kunzima kuye ukwenza nantoni na ngenxa yongabikho kwendlu ye-RDP elungele imeko yakhe. Indlu yona ndandiyi-aplayele ngo-1994 uvota kwam. Kwathiwa sizawusuka e-chicken farm. Asizange zakhiwe ke izindlu e-chicken farm ngelo xesha. Kwathi xa ziqala kwathiwa i-construction yayikhona ngoko yaye yatya imali. Kwaba kanti kuthi bham emveni koko. Umasipala iba nguye owenza i-list of beneficiaries oyipasisa ekhansileni noba nguye othatha abantu abafaka ezindlini. Isebe lona ze lifake imali uba kwakhiwe izindlu kodwa ngumcimbi lwesawulandela ngokukhawuleza ukudibene nongxama khona ukuze kufumaneke isisombululo umama ancedeke kwimeko ajongene nayo. Ukuza kwethu emoyeni amagosa kumasipala iBuffalo City ebeseleqalisa ngenkqubo yokubhalisela uZodwa indlu ayilinde iminyaka engamashumi-amathathu. Kwiindaba zethu kuChannel 163 ngokuphathelwa Newsroom Africa, ndinguNtsikinoyiya eMdantsane eMonti.